kardom. Kechengsi neli Karbi Lo Charli Asong President ahin pen Karbi Anglong arat aphan ningkan kimi lapen Rongker karkli akardom pajir-iklo. Pini neli nanglitum angno kevang alamthe ke lapu helo. Neli isi birta kebi nangkevanpi do. Akehai On Teron ahin pen non isi portal a news channel kangpu ponji lapuson do. A news channel amen ke lapu helo, Malong News 24x7. Lasi Karbi Anglong arat aphan kapachini kangtung ke lahelo. Labangso news channel prapjin pen nangklang pon-ikpo. Lapen labangso news channel abang ke isi ingthir-et ahokpet a news channel lapusonsi Karbi akhei mate Karbi arat mate Karbi Anglong arat aphan cheman pon-ikpo pusi ning thelo. Lasi kadokave a Karbi Anglong arat sitame nanglitum aphan kachiningri kangtung ke lapu helo. Malong News abangphutin sitame kelangdunji aphansi neli ahin pen sitame chiningrilo. Lapen labangso news kapeklang akehai On Teron lapen alangli ri asangho atum aphan sitame ansose labangso news abang ke portal pen alanglitum satellite channel an mo pejo pejo pen ke-un kaselamdun unji aphan neli Karbi Lo Charli Asong amaiphu ahin pen sitame Arnam ahirjume hangpisi pini abirta kimi abang ke neli nangtum aphan lapu-ansi pachini cholo. Kardom.